илларионовтар тергенергер бигустар белях бүгүн ан басы кытын келлибит саха ыла келгехетин кайдах көрөн истен карайын оларын бүгүнгү бериге кепсиякпит ага сефирге мин Софья Нова уна оператор Андрей Асекритов үлелибит тулагын эхилегиттен күндүк өрөчүлөр битигер нерен нергүй үтө күннен Альбина Кимовна же эхиги бутергенге кахаңгыттан олорого туйонна ан бастан бу манна келергитигер туох парити ол туунан бүгүн асерде биги көрөчүлөр битигер анан сейли кепсиякка уна сырдатыкка дырабаларын күндүк өрөчүлөр мен тулугу тилдем алактагына бун бу участокка эки тигинче бир сылтан олоробун бу участокка бастан келер бир урут жоннор ылан ылбыт участоктерете улейин киркак болунаэте олнобат онун аанырык уун олок от үнерете огом калиткандан кийип дагана көстүбөт гана даже от үнерете э онтон билиген баланыбыт вот комуян комуян ырастан ырастан же өйүнтөйүн булуңдарды бутжакка сеп участок ийене төөнү кас сотай ары кең быхылакти 30 сотой курдук тогорондук урут берелерете кең ком тубу манна мен буланда маны ахага согуу себилүүбүн э болехин бу кратык ону маны кратык туктабытып үйүнөр битиңбит же ол туунан басыерде бииги көрөчүлөр битигер анаамыт а жок камахы жамыт кепсиибит бииги ахага сефирге үлелибит басыерда тулагы нехилегин ыалыгар илларионовторга келлибит анан күндү көрөчүлөр эхиги ыйтыктаак буллакытына бииги ватсап номер битигер суруюң уна кепсетиибитигер кыттыгын ген ыңырабыт терем Альбина Кимовна хаман бардыбыт же эхиги тергеңитигер канык мастар баалары мас үйнай араа көрдөкпүне элбекти бу рябина лисниктен бии условия бытыгер наха чуйдук үйнөр кыхын тоңмот наха чуйдук көгөрөр наха чуйдук себеккилир бу кахаңыттан себеккилен агалыри бу хотор уже агалыга бу уже волчоктора келдилер бу конце июня уже туктуга себеккилиа просто түргенү күнөр мына бу саа солок туктуга кухан баа курдук эте бардын күн ылан кебихебит онукини бээтети чүй баты күнөн такка тээ түргенниктер ганар маай бу бу мас вообще наа түргенниктер ганар э только надо блекни сымнаа сиргелот токко уукут такка токтааны немата олок ол онукиниха токтанады тоок наа түргенни күнөр ону көгөрөн үчүгөй бай бу катыңдар катыңдары көрөбүт манна эссе наа чүйтик бу күрөлөбүт эбиккичи катыңытын аны баарын кирээди кытары жебелейти көрбүтүм бу баланы ити олбор кытытынан нааныктык угун кытаанакпай оттор үнеллер үргү хата хатаан бараммын бу манныг үчөйбайбит деммин бу манныг оңорбуппут огонерим мехати сеткалан эгинден бирбите камыска бээм таспытым сол кытытытта ону дебу бартын итинниккимбутмонтун билигин жөн көрдөгөнекен бээм да көрдөкпүн үчөйбай курдук үйөтө баланы бу подоконник ити краска эгин наадыйбат ити подоконник барбыт дети ол подоконник ылан туктан кесбиппит оригинана как-то приятно смотрится он эти үйдүтүгөр ыламмыт эти бу лампалар огонерим лампа урбута эти лампалары баланы автоматически бири датчик движения лаккын бу наганималагабит эти лампалар кии кийдагана кабыс караңгага сразу умаян кирелер олиин баланы бу колобора олбогага кийдиң даганы сырдытүер наха чүйебит аа онуна же кас бирди мас мандык күрөлагабитчи Альбина Кимовна аа бу туокка тухалаагы уонна бу кандык мас турары бу черемуха бу наа эме хагас буллаган эме кайдагара дээммин онон манан итим мас алордубутум элбегаде болбатар эмнеге олордубут былырын бала бу ганни камыскага олордубут мана кытыытын камыскага этиэп огынан баран ол камыска кухагана биттеңе келлим потому что ол камыскалар ата барыта кымырдагас болор ол кымырдагас биле разносчик тили денди былырын сайыны быа онукытта окуспутум билиген баланы бу атынык манны кымыкпыт быйыл онтуып как раз токтагана манна суох билигин туох ийгин келбет эбит тиле айын келбете быйыл олок мен эмти деликпин кайы деликпин үчөйбайдык турар туох материал быхылакчы били жээнеңин бири обшивкалакчы ол барта остатага жээбит остатага тухага таксан турар тухага таккан турар сеп даа солгу бужекке кардылыбыт манна огоонюр наа чүгөй мундуга турар эбитчи
Сетте сахан хатырытуалар, сен нәқпет. Ол ғынан бара келеманына бол баддақ, Москваға ғылырыр. Сайын әрекелер, ол ең болып кене сайын келіана кене досуға. Мое государство дир. Бетнеген енне лоқчуға хаппат. Бәлерет енне қолыр олар дүне. Онтан маннық оғы оңыр мұннуға бары төт абғыстаға біте. Керген испатанын болу дей? Наға табғыстақ. Оғы бұғы манна мұннюстар, оғы бұғы та келер. Олеген наға чүй. Кие қарағандалығар хиджалар. Олеген көрігі көдағының баран келен еңін көріғі істеғі жағын. Оны жабу терген әсі бір мұннығар наға чөйдік акацияны керге пікітін көрі бүйт, арас сібеккейіне тұл әттітігер оларды бұқ көт. Оны жабу тоғы қара тұғынан бүрейдігіт материалына. Бұ баланар ғамы бастан маң ұшастық әкелер бір баланына чоқты-тоқты көппіттір әті әп, олеген баланы маңына тоқты өмет пілеш әті. Олеген мен ол пілеш лысыны соқ болын де мен бұ маңына қоңыр бұтым. Онтан де бұ акацияын олырды бұтым. Атақ барта-барта бастан себетін егеді онтан бұ кенеке акация олырды бұтым. Мастаргар түйел бақты ұғы күтағын ей? Ой, не дейлі аға кетейін күтағын? Атолық күйіға қоқпала не дейлі аға бейді. Атақ күтағын. Ол бұр бар әме күтағын бұ ұққы маска дейбі күрт. Көп тұрдың ден, әкді сахаран қалар де бәтші тілерге, наға түргенік сахаран қалар ол ең, сахар батын ден мен ұғы күтабын. Оны жабу, наға түгей көп күрғы бай сарданылар тұллан тұралларын көрі бітті, оны жаманы қайдық әлбеті әтчігіне Альбина Кимовына амбастан онына қаған оларды бұқ күті. Бұм амам бел біте, онтан болана күйін айын ұныр құлыға маңық болып жоқ тоқтанар, семеленер. Ол семетін бәне ған кәбістеқіне бәйті үйінен таққан ер. Тоқтағаны кене қа анам мала ұқуатына. Просто бұны ғақ ұта қаппатын ден мүлчер ұйдуғын, отын, отынып, атақ бәйті тіннек. Отчығына оққын ұғыстарам барыңын маңық мүлчан ұрар болаңды. Сәр бігі беребіт ортата әсі әге олыс үшігейдік тұттұбуд, жабы сайыңы жиағатын көрдері оқпыт, онан күнді көрі әтшілер бігі беребітін көрін, онына Илларионовтар қайдақта құрдып, сайыңы сыңынар жиені тұттұбыттарын бүгін бігі кәпсі оқпыт, онына көрдері оқпыт. Онтан жа бұ мұндығы көрді оқпытына Альбина Кимовына наға әтшігей әме мастар балылар, маңына қанлық декоративный үйнәйлер балылары. Өте мен нәй декоративный мастер өттіру тұқта баппын, әкерек бәппін. Барта ұшылу, бей ұшылу бей бұтыр сөп түбігер мастер өттір. Қолы бұры бұл қатын мұт, бұзен абыт, түбі дельфинуын бәті таққар, ябланя, онына маңына бүтті. Ол сирен бар. Білген сирен де себекелері бұтуын бұғының бір айдан тұрар. Қайуе сүбеккелері тақсы бұттар жи сұты кәлер күрдің. Оны ағамастан қас ұстуға мағаларды өкінің маңына. Оны дүйе түргендік тұрған әребетің? Үс ұстуға маңынық бұл қайы күсі сала күрдің әрекілер. Оны білген күрдің бұнан аға чугасты қолардан кәсіп өппін. Оны ұжы білген маңынық олар оқтыр болақтар әді. Бұл баланы тұл қайы Сирен сұта дейін үшой бауы болады. Оны сүбеккейде дәе ұғынлық тұрары? Сүбеккейде нағын ұғынлық тұр. Бат просто кене білі бір сүбекке қарқындырындағын атына таққан ер. Беттен бір таққан ер. Оны барта чөй бады оны құлық шапқа күрдік болады. Бұл бұғыдың әрі қойуты беренлер сүбеккелер әрі кіралар. Бұтан ұшты жүйдігі құтылды баққалар. Атақ сүбеккелер әм бірі чөй. Сәп бігі көрәтшілер біт бұл сұры бұттар оны қылғыстық әпеттен кәйе қажи. Қанлық оғырдығыны мастаргар тұттары оны кімірдағағы көйді доу түгінен емтериден айтықтар. Олық түгінен дәм тәбәдіғым кімірдағағы просто ликвидировала білі жәлерін дейі күрдік. Ол таспын бардың күтағына анығар үйнер әбіт, нәртаққар әбіт сәп, оны бардың ұлан бір аңын кәсіпті. Әбізетіліне ол жәлерін еген ұстарына хатшы өт. Сен ағаяты да өтшітігір? Ағаян болды, оқ білген ұшы.
Просто оказывается, кинлер, ол семелергер бартын күстірің оқтырын берелдері өтсе, оян білейін баланы, конечно, білейін себеккеден бүтті, дағыны сразу себеккетін ұрлан көбейі бүт, отчоғыны бұл тоқтарыттан, аттыларыттан уже атын тоқтары берен егер. Отчоғына түргені күйінер болмаған? Түргені күйінер, аға. Сегодня бу сирени кие холовур семетнен элбетиен хепто. Ох, семетнен кине умет. Семен. Черенкование нужно. Сеп, кынгы түтүгер сирени кайдак караяры дени ипиттер. Сирени би условия бетер чуйдүгүнер. Тугунан да карайбапын да каябапын да эмнек турбутун курдуктуран калан калар. Просто те утан хакатарын эхин этинни кратык эти эме тохтабытым. Грядка курдугун урбутым онна мульчируйдугун. Утан ха түргенни көтөн калбатын дейми. Ону хороктор апилка эң кутатчылар ди эн оту себилен туттаган болулах. Мен балана бу газанда касилкалахпыт. Ыйга китебихет Оғыстарабыт. Оғыстарабыт. Оны ол туғын бардын етінлік ғынабыт. Еті апилка қолабыра тоқ пылады, оны бәдер нағалары ду, қайыры ду. Оны тылғаген апилкан хақ көтер. Мені мен оны бару балығы жүбітім. Антын еті мүлчан баланы ұрды күрдік. Антын жа қанлық себеккелері әнші біле аналардығыны Hevlir ve kila kandal bina kimana. O mis ve kileri bartın hevliyün. Oğru da hanar. Yeri kurdukse. Bu mannet bu labeliye var. Labeliye naha çöy, naha kıra, onna naha çöge. Kadda gara tuğpaya. Köhte tuğpaya, onna kıra da vallar maçubaya diye bir kurduk. Atak min nahal doğu hevekini olurdu bapın. Bu yıl 300 чөрден чеке хебеклер. Оо, элбега битти. Оо, не, нал бакти ана бап. Аны кан бакатырут. Ханны кликтан ханнын же батчыгы элбег беткени үйүнөр аганы. Быйыл болланы беги те согуру бар хаджы бит олен март орто тугар бидде келбип бит. Аны кахан ол сил битин бор бутун келлерен сылыттан бук куян гиннен. Быйыл олок арсаданы коют олордо бутук. Олен бус беткелерин мари кратык кара курдуктар. Ата колоро бар боллах пана, конечно, бу бремя бар уже себе килян турур болатчылар. Антын же бу беги сайыңы жега барар месте битигер наа чүгедик бу канны гер себе килер телгенен сталлар же. А бу канны күнәй болары онда каһан дибе килери. Бу гер генден себекке бу баланда кыра ростом она небольшая. Бу чөрден 1 сантиметр болуга батчыгы. Өстіла қаттар, әтті оны 1 сантиметр дақтар ден ба, мен 4 сантиметр дағы кім бұдым. Ана, білеген баланы кені начало июля уже себеккелеға, уже бұрықтыр ғағыланан әрелілер, бұдонынан әрелілер. Оны бұ бір сыллақ тұ, әбетер? Бір сыллақ. Оты кеніне, бір сыллақ тағына кеніне ән... Этинне егер маннык луктах болар хэ. Ол лугун ланган эме чөбат гуран баранган эхил таарда кана эме таккар. Онду кеме боро балабтын. Просто толону тугал бер үлэт эл бер абай. Лучше мен семеннен аспытым орду курдук деп күр. Сеп де бу сайыңы деп тигер беги чүгэ хатыбыт. Таттан көрдөк бүтине напнарын бу түнүк сабыйлардага бит, кытытыгар боллагына же бу кее хамаргар табыгастак болдун ден плиткалары телгеп кеткен кан туттуп көтөйөл бин кимабына. Ой, бу нааны малага бит, нааша билети бит. Туттуп 3 жыл болду. Дияга биле кыра түнүккө кыны бу олорам баран маннык. Улахан түнүккө түнүктөк туттуп наачы. Гиялык просто сыннанар. Караң да сыннанар. У хайбан бартын кыра олорам. Олорам эре менген думай деген. Туах эсе туугу мы кийден деп көрдүк. А так наачы бит аха. Уну бу ромашкалары олорду биле кинчи. Бу ромашка бол батак бу хризантема ден. Бу баланы билген бу кратык эле бекилен турурса, отон күхөрү кини лок просто туугу да көстүбек кана маннык барта шарик болууга. Махмага.
Тан бир сыллах үнәйду әбетер бир сыллах. Ә бир сыллах бекләре олардагында чыгына. Аха, бу рекорд, конечно, мен койтам таңа дип әйтте. Сеп, аха, дә бу сайыңны дә кайдак тотылды бутын туһынан биякә ыл ага баһылыга Кенчәри Денисович кепсиягә. Аха, үтә көненнән Кенчәри Денисович дә бу сайыңны дә ягыт ияне төһәне юнна үрдүгә әмет төһәне дигән итабын онна кандык материаллары дә туһандыгыт. А бейбо манда бу специальный тон стройкаланжартнар бригадны нанимайда апыт. Проектын ин бартыны бейбит кирген менен токудамыт мандык болгону удууны боло жемит мен проектамы торупут. Та материалы бар та бутук. Манда бияка юкускы атылды материал мас. Мас тындар жемит мандан бар тон току. Бар та панорамны стекүлү. Сайын манда таксаны олорону жебит тоге бартын көрөлөр бут. Кимкелерин барарын Әдәк карты үйіне тұрырын. Оны осына мұндық әлбәк түнікті қакеге сөйненар. Күлінгі жекенттен маңы тақсан кеге өшін болық. Дұғатына кейірі мәлмеге. Оны толыру қатчылығылаға бітті? А, маңында полностью барты бар. Уды қары ете, өттімді ұл барты бар. Оны маңында... Уақ көз. Барты. Маңында осынан полноценный сайын олыр ұлды. Кондиционердағы. Отчеттігер, жиғатігер өтердетерері керер болақ қытте? О, ұмдық қасырда тұрамыд, онында кейі әбедері керер өт, өтердетерері. Ата күні бұйам ондай жауыд, бет айбары жауыд, мұнда керер өт әуі бұд, чай әуі бұд, постоянны телевизор көрер өт, өнені өт жақан құсығы. Онында кондиционер да ғарды, олейін сүрін болуы де? А, кондиционер бұл білімін көй Түнігі қас қоғой, мен көрдік бұны бір қос болақ жи? А, бұл сайынғы жи боланы бір қос, ол ән тұғы. Томанды қағылар әрін. Саудың келдің жемі сұрағыры ауыт, сау ауыт. Сайынғы жи боланы осыны специалі маңы бір қос күнің отыр ұпыт. Бұтты көріме түнік түрде, аны түнік жи. Амыл маңды көрі бұрты панырамдар. Ол ән осыны бұрты сұрдық болын жемі маңды отыр ұпыт. Отчетігер күн тақсарын, онына күн кейрерін бартын көрін, дұғын олар болла қытты? Бартын көрі олар ойынды. Хасар өттін ке, әңгі олы күн жыл қайда қамсырын бартын көрі өтті. Сәк, әссе бұ жиек кейі сыйнен нәргер әрі табығастақ бол баққа үйінәйі, үйінергер әме оруылу аңыр дейтін жер бін әкеме бұна аға ол тұғынан жа мейі көрәтшілер бітігер анан кепсеққа. Бу стеллаштарым етіблеген ихет қомос болын тұрылыр. Атак сас апрель орта тұттан уже үйінәйімін батын манна тахарабын. Онна манна тахаққан жа хуудиллер дейбі көрдік онтан. Үйінәйлер бін оларда аттағыны сразу бәбі көхін таққа өте стеллаштар барыда севекеттен асабабадис болалы. Онна бе ихет бет қомос бұд. Скала болалар дейбі көрдік. Сәп, әнде бұ стеллашқа үміт оғыру тастырын білген бігі тақсамыд көрі өкпіт, онына кәпсі өкпіт. Кенчәрі Данисович әйеқа мақтана бұд сайыңытын, және бұ сұп-сырдық жиғатығар оларыңыз сынеланық атарын дейм әте. Және бігі салғы ол декі аянна табыд манна. Оғыру отағын әгелгеті үйінен тұрыр әбітті. Қанлық декоративіне өнна интерегіне үйіне әйдер балар иманна. Мен ғағыру өтшіт бол батақ. Пын дек қанағы да лучше себәкке үйіндері бен өбілі өбін. Оғанна бұл малинаны өбілі өбін. Бұл малинаны бейіға қағын әрі бір бабушқа бер біте. Ол бабушқа бер біте, онтығын бұл үйіндерен-үйіндерен целый бұл маңдық туа қоңыр бұтым. Бұл маңдан тек бұл ғриаткаттан 10 литрі явна таққар. Бұл даже әлбек құрдық дейі құрдық. Оны бұғын дұ әбетер әбетеман дүйінер дұ, наға үйінер дейінетелер дейі? Күн, бұл жағы қалыр дұққын нәді бейін, құштып дәлші бар батын құрдық. Бұл жағы күтігдігер біле бандық темелі ұран бербіп біп. Оны баланы кені ұжа ұмыттан қанда да бар бат. Оны бұл оқты батын, тұқта батын дейіне бейін, бұл бандық апоралығын. Сірке түйен қалар біле күйін, нәл бұғыт оның оғыны просто лабалары бартық алыра түйен қалалыр. Олейін бұл бандық
тохтуба. Күрелек канада. Кратек буманык бэндан күрө болбата. Бурдык бэндан дутуунан ду темеринен думанык тохту косо. Темене быя. Уны же бу көрдөк бине, хортосканы эги грядка голордор эбит кетти. Мандык олордор төтө багастагына төө агы берери. Бу грядка голордор нахата багастага. Юрого хокке кеген. Мандык тепкелерге да чүгө, комьерге да чүгө. Ухаживать олох нагани малах тех тепкелерге деген аны бу мульчируй дургаген ике түтүн сүрөт жанган бартын турган баты коңгорон кебиха аны кадере бу билген бу бир жагы коңгоробун тен экиз жагы коңгоробун ден кадер баланырга деген үчөй курдук аны аха деген үчөй баты күнөр биле борон гон курук перегной гене бен туктан иген Тупсарани хэган, обновляй дани хэгансе. Оно бирок там коловор тегель бе картошка на лати, где она ханнеги там хетчи где, анса ягати. Июль кенеге конце июля уже сибит. Би кире валлах бути, олгам баран дебу мати будет там джонга им бессе бити гини бит бу. Уан метре, манну уан ус, отут метре битсе, отут метре га икилире. Бүтте. Онда тоқ тұнады тұ. Бейеқі ол ике бәбі дегер, дейер өсі бейеге бәсіп дек. Жонға бәсіп. Онда же бұ кукурузалары оларды бүкін бары неме белейті көрбіті. Оны қаған астанатшылары. Бұ бұл боланы кукурузалары қойыту олардан кебесіп бітім. Дегенен бұл бір әмәкені батчықы егін болар әтім еқі. Кукурузын ға жүйдік астанар барта сағып сағаққа сып-сым нағас үчөй байыд оқтан пірменні кей сырывайдан сразу сетчі біт. Еті оғам әмен аға сөбілер әті. Еті сөбілер дағаны бұл үспейді абата. Оны көрбейті қарайыда қайдағай? О, той тоқтағаны кеніне көрбекін ұғдыры көтаған онын бүті. Сәуінтін жәбу ғриятқалары көрдік бүтіне қайдыда ғары барыта орын онғығар сұтар көрдіктер жи. Маны барытын қайдық жәді дизайн ауы күті. Бұ баланы просты ғриятқа мес көш нәді. Олығым баланы ары күрдік атын-атын формала бұтым. Оны баланы самы ғылавны бұ ғриятқа туға растаянеті үккердіта. Тачка барар болуқтақ. Білі бұр сіз мүлчайген тағарым әлбәқ, олейін олыңдық. Наға ұсқайын бол баққа. Олықпас олырды, олықпас қолыр олыр олып, мәлі қағатшы бұн егін әтші бұн дейбі көрдікті. Қапыстан қайуы астанын әрі бітті? Бұ үйілске әрәне, олейін. Бұ әрәне сұр, өте өте қапыстыға әбіхет бұл Бархатсолот токуна болана кини бидде үйенді туақты себет көрегол, бұ биддағын үйен себеті, бидді дырка үйен суақ. Бұрудың нік кіммат әтем, оны сиілер әте. Білігін болана әтіннік бархатсолот токуалық себеттерер. Альбина Кимовна, бұ бігі біреме біт үгенерер, көп күлгасық жабу көрешілер біт үйтіктаргар әппеттеққа, бігіні сақа сире барыты көрелорар, тіляны қайдаған тирей дебіттер, онына бұ әргітте үстекілі сайыны түтігер күйас болбатақ тоу ден сайыны дені үйпіттір. Сайынғы дәуетер кондиционерді, онына өте тұқтақ, жалюзи. Жалюзтақ, олығын баланы күннеға түттен жалюғынан саван көбейбіт, онына кондиционер бұтын қолпан тұрыр ауыт. Оның қандық үйгерлі олар ашты күті? Сентябір ұртатығыр дәрі явна, онтын өсі погода үшігей болағына, біле начала октября даже керек қасып. Сен онтын тіляны қайдағам кейген егенлер? Тіляны болағына, тіляны кымырдағас тарғалалылар. Оны болағын әті кымырдағас ағаларын, кымырдағы бастан соғын ұруқына да дейін тұн бағарамын сәп, кенлері кітті бар отсына да. Оны әті кумар әмет иланыр бітті. Оны әм бір ол бор егер кумар соқ болуын дейін кумар әм тәтчі бін. Ол әм тегі жәмін тұқ бар мас, бұны пұн бартын олан ған кебі әбін. Қа қағылар дұры үйденір? О, оны олық ақпаппында, қаяпаппында ғаны просты білі бі тұқ барды. Пачка лейбін ұқтымда аныманы түхет кәлерінен қырадығын жетемір түк, ұрамия оныны бітті. Оны ақпаппы. Оны жабу ұғыроппыт, қаңыз әттетігер әбілі пиқалар үйінен тұралларын көребіт, оны түхе астаналары оныны қанығы үйттен же ас құтамбаралары. Ой, бұл баланы әбіліп пиға күн нақырғы ой боларсы,
бу барта уга апаранжевай бриманык нялборкой барта-барта тух полар, ас полар. Оны кинини болла на конце октября хомия, конце сентября хомияган, он на октябрьге даже дек ойып, илин тонго-тонго-тонго хомияган. Олох просто, онны, очоғыны барта наха улах, наха миннеге сотоннах полар. Бот оны били аплепиховая масла гендиян бар батта, олихин боланы үшуйдік заживляет, үшуй бай тухтардах. Сәп, абина кимина онтон же терге маннык тупсағай көріңнәх, нючелит така уютный была ргарде, ил и титен тутул тахту, ага титен тутул тахту. Манна ким джесюрин оруолу берери? Манна кендер титен тутул таха, хэм бир джахтар кихе кайбатам хатан сюкпетем эльбэх паллади, оңор батум дейбикка дейли. Эр кихе сэм бир мана оңор, итин оңор, итин ди кынықпын бағарабын, манна кынықпын бағарабын дейн, оңор бар атабын, мана оңорым барақсан сразу ылынар. Ого, Индия, бэк, хандаган. Индия, бэк, чочоган, тонгурор, бодлах, путьянихер. Она не гонгуранихер. А четугар, джекерген, икен, джебу, сюбелехен, сюбелехен, улелея тахтарне, тут тахтарна, хап тахтарна, маннык, тупсагай, кюрмнях, тергеннер, эльбянихер, бодлах, тараджи. Бригин джондор, ха, чуй, дугонго, столлор. Бубиене, все, были, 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 тохту вот думает дивит. Урод хамай бастан барта миха. Кольга раха варете, барта кольга голор варете. Блин была на то, конечно. Сет. Альбина Кимовна, махтана бит, егде кергенге бары ишигай багара бит. Басырда беге тулага ялгар, илларионов тарга, ага сефири тахарды бит, көрсөк кадери.